¿Qué problemas respecto a la participación de los empleados necesitan mejorar? Bueno, estamos convencidos de que los comités de empresa europeos son mecanismos útiles y eficientes para mejorar el flujo de información de los trabajadores en la empresa. Sin duda alguna va a facilitar un elemento de reciprocidad entre la información que reciben los trabajadores y la necesidad de llevar a cabo esas decisiones estratégicas que las empresas deberán tomar o tengan que tomar en su ámbito transnacional. Esa relación debe producirse mediante el juego de una interrelación recíproca de principio, de confidencialidad, de compromiso, de corresponsabilidad y de transparencia. El análisis de qué se necesita mejorar de estos comités, yo creo que hay que hacerlo en función de las circunstancias propias y específicas de cada comité de empresa europeo. En la medida en que estos principios y estos factores determinantes para crear un escenario eficaz de colaboración será el que determine si el funcionamiento es óptimo de estos comités de empresa. Pero fundamentalmente y de manera esencial, creemos que no sería el camino único de una revisión legislativa, de una revisión de la directiva, el camino a tomar para resolver las carencias que puedan presentarse en estos comités de empresa europeos. ¿Cómo hacer que los comités de empresa europeos sean más eficaces? Pues fundamentalmente habría que incentivar el cumplimiento de estos compromisos de participación y de información y transparencia. Hacer actuaciones específicas de sensibilización desde el estamento de la Unión Europea para crear un ámbito de actuación favorable a que se creen estos comités de empresa y puedan desarrollar una función eficaz, positiva para la empresa y para los trabajadores. Y esa es la pregunta última. ¿Cuáles son las perspectivas de futuro de los comités de empresa europeos? ¿Aumentará la fuerza de los comités de empresa europeos? Yo creo que la perspectiva en el futuro del funcionamiento de los comités de empresa europeos serán positivas si no se centra el foco exclusivamente en el marco reglamentario. Una renovación de la actual Directiva 2009 no conllevará la creación de más comités de empresa europeos o a la subsanación de las carencias que puedan detectarse en aquellos cuyo funcionamiento puede calificarse de poco favorable. No en vano, si nos hacemos eco de algunos estudios o informes que se han elaborado en relación con los comités de empresas europeos, se ha detectado que si bien hay una opinión conjunta de los representantes de los trabajadores y de los empresarios sobre la eficacia y la bondad de los sistemas de comité de empresas europeos, sin embargo se ponen de manifiesto tres factores de por qué en aquellas empresas que pudiendo o debiendo o cumpliendo los requisitos de creación de los comités de empresas europeos no se han llevado a cabo, bien por falta de información suficiente sobre la existencia o del papel que deban jugar estos comités de empresas europeos, bien por, a veces también incluso por la falta, la negativa de las empresas a que se pongan en marcha, porque probablemente no concurren todos esos factores, ese principio de complicidad, de transparencia y de confidencialidad, y genera cierta desconfianza para poder instalarse en un escenario de colaboración. Y otro factor que también se ha puesto de manifiesto en
en estos estudios, en este informe de Eurofound concretamente, es que por falta de interés de los propios representantes de los trabajadores, que consideran que es posible llevar a cabo estos niveles de representación en ámbitos inferiores o que ya están suficientemente representados los intereses de los trabajadores. Por lo tanto, es importante señalar que existe una diversidad y una heterogeneidad importante en las empresas y se puede confeccionar un catálogo o un manual de buenas prácticas, de buen funcionamiento de los comités de empresa, pero estas experiencias, por ese carácter diverso que tienen las empresas también, pues nunca pueden constituir, digamos, pautas de carácter obligacional. Y como señalaba antes, se debe profundizar aún más en actuaciones dirigidas a sensibilizar, incluso con fondos económicos que permitan a las empresas poner en marcha estos mecanismos para propiciar un clima favorable al papel que deban jugar los comités de empresa europeos, que tienen sobre todo esa función de canalizar la información recibida por parte de la empresa, que a su vez es la que tienen que transmitir a los comités de empresa europeos, nacionales, donde se lleva a cabo de manera más intensa el proceso de negociación en la toma de estas decisiones estratégicas para las empresas. Prvo pitanje je koja pitanja u vezi sa učešćem zaposlenih treba poboljšati. Ja dolazim iz Srbije i predsjednik sam samostalnog sindikata trgovine Srbije. Nažalost, u Srbiji savjeti zaposlenih ili radnički savjeti još nisu zaživjeli i nisu formirani. Zakonom o radu je samo u jednom članu regulisano da se u preduzeću može formirati savjet zaposlenih. Međutim, nije regulisano ni kako se biraju, ni koje su nadležnosti, ni uopšte nije pravno definisano kakav će biti rad savjeta zaposlenih. I to je velika mana, tako da očekujemo u novoj reformi radnog zakonodavstva da se ova materija potpuno reguliše i da savjeti zaposlenih i kakva je to zakonska odredba i terminologija budu što pre formirani u Republici Srbiji. Drugo pitanje je kako evropske radničke savjete učiniti efikasnije. Smatram da ih treba učiniti efikasnije tako što će oni raditi u interesu zaposlenih i u interesu poslodavca. Da poslodavci ne smatraju evropske radničke savjete kao nametnuto nešto, nego kao kategorija koja je u njihovom interesu da radnici budu informisani o stanju u kompaniji i da budu motivisani za rad u toj kompaniji kada imaju izvesnu budućnost i kada imaju pravu informaciju kakvom je stanju njihova kompanija. Treće pitanje, možete li navesti jedno, dva primjera dobre prakse u saradnji sedišta multinacionalne kompanije i članice Europskog radničkog savjeta? Pa mogu da navedem jedan primjer multinacionalne kompanije koja radi u Srbiji, a to je veledrogerija kako se zove? Jel može da se prekine, da se seti sam? Gde je predstavnik iz naše zemlje bio član Evropskog radničkog savjeta te kompanije. Sljedeće pitanje je kako će izgledati Evropski radnički savjeti za budućnost i da li će se snaga povećati. Ja se iskreno verujem da će Evropski radnički savjeti u budućnosti biti mnogo efikasniji i da će to biti sastavni deo radnog zakonodavstva svih zemalja Europske unije i kandidata i onih zemalja koji su kandidati za članstvo u Europskoj uniji. I mislim da će se snaga Evropskih radničkih savjeta u budućnosti sve više povećavati.
Hvala. Prima ar fi ce aspecte legate de participarea angajaților trebuie îmbunătățite. Din punctul meu de vedere, ar trebui o campanie de informare a angajaților companiilor multinaționale care au Comitetul European de Întreprindere, de informare a angajaților. De multe ori acest lucru este trecut la secret aproape în companii și angajații nu știu că există un astfel de consiliu. De asemenea, ar trebui ca alegerile pentru reprezentanții în Comitetul European de Întreprindere să fie reale și reprezentanții să fie nominalizați de către angajați și nu ca în unele situații când se întâmplă să fie nominalizați de conducerea companiei. La a doua întreprindere, cum să facem Comitetul European de Întreprindere mai eficient? Companiile multinaționale s-au dezvoltat foarte mult în ultimii ani, cel puțin odată cu primirea în Uniunea Europeană și a țărilor din estul Europei, dar structurile de conducere ale Comitetelor Europene de Întreprindere au rămas cam aceleași și este destul de dificil pentru reprezentanții din Europa de Est, de exemplu, să pătrundă în comitetele directoare, în steering committee, cum se numesc la Comitetele Europene de Întreprindere. De asemenea, consider că ar trebui întotdeauna atât problemele care sunt duse de către reprezentanți în Comitetul European de Întreprindere ar trebui să facă printr-un sondaj în rândul salariaților, în rândul angajaților dintr-o companie multinațională din țara respectivă și, de asemenea, răspunsurile primite ar trebui obligatoriu să fie transmise și către angajați, fiindcă de multe ori participarea și întrebările puse sau răspunsurile primite nu sunt cunoscute de către angajații din țara la care participă reprezentantul. La a treia întrebare, puteți oferi unul sau două exemple de bune practici în cooperare dintre conducerea unei companii multinaționale și membrii Comitetului European de Întreprindere? Da, pot oferi multe exemple de cooperare excelentă. Avem la nivelul grupului Carrefour, unde există în România 4 companii membre ale grupului Carrefour, un comitet european de întreprindere care funcționează foarte bine, care face și inclusiv unele din ședințele Comitetului European de Întreprindere le ține în țările în care grupul Carrefour are afaceri, deci și în România, în situația noastră, se ține cont de problemele ridicate de angajați și, de asemenea, se dau răspunsuri în timp util la problemele pe care le ridică angajații prin reprezentanții lor. Iar la cea de-a patra întrebare, care sunt perspectivele pentru viitor, și va crește puterea Comitetelor Europene de Întreprindere, cred cu fermitate în creșterea perspectivelor și a numărului de Comitete Europene de Întreprindere. Se vede peste tot, evoluția este către companiile din ce în ce mai mari. Rolul lor este extraordinar de important, a Comitetelor Europene de Întreprindere, care dau încredere angajaților în respectarea drepturilor lor. De asemenea, știu că există un for în care se pot discuta problemele pe care le au și se iau măsuri pentru îmbunătățirea relațiilor dintre angajați și angajatori. Cred că ar trebui făcută mai multă publicitate
companiilor care au comitete europene de întreprindere funcționale și care își respectă îndatoririle față de angajați, în așa fel încât și clienții să îndrepte în majoritatea lor către acele întreprinderi, să devină faptul că ai un comitet european de întreprindere și că acesta este funcțional, să devină cu adevărat un merit al companiei respective, care să intereseze și pe ceilalți clienți în afară de salariați. Mulțumesc pentru întrebările puse. Jakie zagadnienia dotyczące partycypacji pracowniczej wymagają poprawy? Według mnie poprawy wymagałaby komunikacja między pracodawcami a radami zakładowymi. Ponieważ w dyskusji, jaką przeprowadziliśmy, to, na co członkowie związków zwracali uwagę, to głównie, że członkowie rad nie do końca przekazują pełną informację o sytuacji zakładu pracy. Natomiast po dłuższej analizie okazuje się, że nie zawsze jest to wina rad zakładowych, a bardziej przepływu informacji między pracodawcami a właśnie tymi radami zakładowymi. Dlatego, że pracodawcy często zasłaniają się tajemnicą przedsiębiorstwa, boją się, że jakieś dane poufne wypłyną, mimo że te rady zakładowe mają umowę o poufności, ale jednak nie do końca to jest takie zaufanie jeszcze, może nie jest to organ, który ma aż tak długą historię w działaniu i jeszcze to zaufanie nie zostało zbudowane. Dlatego wydaje mi się, że ta poprawa komunikacji między pracodawcami a radami i radami a związkami, pracownikami by dał dobry efekt. To chyba by było takie główne. Drugie pytanie. W jaki sposób można zwiększyć efektywność działania europejskich rad zakładowych? W jaki sposób? No myślę, że przede wszystkim taki większy udział w informowaniu się o życiu zakładu, o tym, co się dzieje w zakładzie, czyli może częstsze spotkania, mimo że dyrektywa zakłada jakiś minimalny poziom tych spotkań, to jednak nie ma przeciwwskazań do tego, żeby członkowie rad bardziej uczestniczyli w tym, co się dzieje w zakładzie i wtedy można by było zniwelować ten problem dezinformacji. Czy można podać 1-2 przykłady dobrych praktyk w zakresie współpracy między Centralą Przedsiębiorstwa Wielonarodowego a członkami europejskich rad zakładowych? Wydaje mi się, że takim dobrym przykładem jest to, że te europejskie rady zakładowe spełniają taką rolę jakby trochę nadzorującą i sprawiają poczucie bezpieczeństwa dla pracowników zakładu. Jednak ktoś jest, ktoś czuwa nad ich prawami, ktoś wyznacza jakieś drogi, którymi ma to przedsiębiorstwo kroczyć, więc wydaje mi się, że jest to przykład dobrej praktyki, taki monitoring troszkę i wyznaczanie kierunków postępowania. I to daje takie poczucie bezpieczeństwa, że ktoś z zewnątrz jest, kto patrzy okiem, czuwa i nie stanie nam się nic złego. Jakie są perspektywy europejskich rad zakładowych na przyszłość? Czy siła europejskich rad zakładowych będzie się zwiększać? Moim zdaniem jak najbardziej rola tych rad będzie się zwiększać, dlatego że pojawiają się nowe wyzwania, nowe problemy. Europa chce stanowić jedność, więc chce znormalizować takie wytyczne, kierunki działania, ułożyć to w jakieś normy,
Więc te rady zakładowe jak najbardziej będą rozwijały swoją działalność. Nowym wyzwaniem na przykład, nad którym w tej chwili dużo się pracuje i o którym dużo się mówi, jest na przykład praca zdalna, gdzie jeszcze mnóstwo uregulowań brakuje, a staje się coraz bardziej popularna. Pojawiają się zagadnienia, które no, wcześniej nigdy nie istniały. Jak na przykład jak traktować pracownika, który pracuje w domu, jak rozliczać jego pracę, jak zapewnić mu ochronę, jak zwrócić mu koszty tej pracy w domu, jak to wszystko rozliczać, w jaki sposób podejść, więc myślę, że jest to jeden z wielu problemów. No, pojawia się też sztuczna inteligencja, nowe narzędzia do oceny pracowników, więc myślę, że takich wyzwań przed tymi europejskimi radami jest bardzo dużo, a to oznacza, że będą się rozwijać i ich rola będzie wzrastać. Jakie zagadnienia dotyczące partycypacji pracowniczej wymagają poprawy? W celu usprawnienia działalności Europejskich Rad Zakładowych należy skoncentrować swoją uwagę na regulacjach wewnętrznych, które dotyczą funkcjonowania tych rad, a zatem, aby w umowach, w porozumieniach zbiorowych dokładnie określać wszelkie kwestie, które będą służyły poprawie efektywności działania Europejskich Rad Zakładowych. Na pewno sama postawa i przygotowanie członków tych rad jest bardzo ważnym zagadnieniem i z drugiej strony postawa kierownictwa centralnego, aby rozumiało potrzebę budowania dialogu, współpracy i rozwiązywania problemów dla dobra przedsiębiorstwa, bowiem wiele jest kwestii trudnych, złożonych i tylko wzajemne zrozumienie i wyprzedzające informowanie, a następnie konsultowanie różnych zagadnień będzie zwiększało efektywność i jakość tych Europejskich Rad Zakładowych. W jaki sposób można zwiększyć efektywność działania Europejskich Rad Zakładowych? W praktyce Europejskie Rady Zakładowe działają różnie. Mamy dobre praktyki, ale też i niekoniecznie właściwe funkcjonowanie tych rad. W związku z tym należy skoncentrować swoją uwagę chociażby na zakresie informowania, na terminowości przekazu danych istotnych z punktu widzenia pracowników. Trzeba też zwracać uwagę na częstotliwość spotkań. Im one będą odbywały się regularnie, stale i z odpowiednim wyprzedzeniem, tym jest możliwość przygotowania się profesjonalnie do rozmów. Ważnym elementem jest też korzystanie z pomocy ekspertów, bowiem problematyka ekonomiczna, gospodarcza, ale nawet i społeczna jest dość trudna, nie zawsze zrozumiała dla członków Europejskich Rad Zakładowych i pomoc ekspercka jest niezbędna, żeby rozwiązywać skutecznie pojawiające się problemy. I oczywiście kwestia stałych szkoleń, doskonalenia w tych obszarach, które najczęściej są dyskutowane. I też ważnym przesłaniem jest znajomość języka, doskonalenie tego języka, aby nie było problemów komunikacyjnych, bowiem członkowie pochodzą z różnych krajów, mają różny poziom znajomości i danego języka, i danej problematyki, a więc warto zadbać o ten odpowiedni profesjonalizm, bo wtedy członkowie tych rad stają się równoprawnymi partnerami do dyskusji z kierownictwem, czy to krajowym, czy też centralnym i wtedy ta budowa dialogu jest efektywniejsza, skuteczniejsza i poczucie przydatności poświęconego czasu na te istotne zagadnienia w zakresie partycypacji pracowniczej. Czy można podać 1-2 przykłady dobrych praktyk w zakresie współpracy między Centralą Przedsiębiorstwa Wielonarodowego a członkami Europejskich Rad Zakładowych?
Istnieje wiele dobrych przykładów w zakresie współpracy między europejskimi radami zakładowymi a kierownictwem przedsiębiorstwa. Wiele zależy od kultury organizacji, od zbudowanego dialogu na przestrzeni wielu lat, czy jest ta świadomość i postawa, że jest to ważny aspekt rozwiązywania różnych problemów zbiorowych. I taką dobrą praktyką jest właśnie zwrócenie uwagi na postawy, na to, żeby działać w sposób odpowiedzialny, rzetelny, żeby przestrzegać podstawowych reguł, jak chociażby to, że mamy przepisy o utrzymaniu w poufności danych i aby rzeczywiście przestrzegać tej reguły, tej zasady, która jest istotna z punktu widzenia interesu pracodawcy. Z drugiej strony też pracodawca powinien zadbać o stworzenie warunków i finansowych, i organizacyjnych, i całego zaplecza technicznego, aby Europejska Rada Zakładowa mogła swoje zadania wykonywać, żeby była odpowiednio wyposażona zarówno w te narzędzia podstawowe, ale też i wiedzę, aby móc dyskutować. A więc taką dobrą praktyką są systematyczne szkolenia, różnego rodzaju kursy i przede wszystkim wymiana informacji, identyfikacja, jakie są deficyty, jakie są potrzeby i w tym celu zaspokojenie tych niezbędnych potrzeb dla dobra i poprawy współpracy i budowania tego dialogu społecznego. Jakie są perspektywy Europejskich Rad Zakładowych na przyszłość? Czy siła Europejskich Rad Zakładowych będzie się zwiększać? W obliczu wyzwań, jakie pojawiają się zarówno z punktu widzenia funkcjonowania gospodarki poszczególnych krajów członkowskich, czy całej Europy, Unii Europejskiej, czy kwestie związane z budowaniem Europy bardziej odpornej i konkurencyjnej, a także kwestia ekologii, Zielonego Ładu, korzystania z rozwiązań nowoczesnych technologii, cyfryzacji i związanych z tym elastycznych form pracy, to są tylko niektóre problemy i wyzwania przyszłości, jakie stoją przed przedsiębiorstwami i też pracownikami. Zatem Europejskie Rady Zakładowe jako te ciała powołane do wzmacniania partycypacji, do zaangażowania pracowników w wymianę informacji, prowadzenia tego dialogu, konsultowania spraw istotnych ma ogromne znaczenie, bowiem wielu zagadnień musimy my wszyscy się nauczyć, odpowiednio przygotować, inwestować w swoje kwalifikacje zawodowe, być dobrze poinformowanym, bowiem tym kapitałem współczesnym jest wiedza, dostęp do wiedzy, umiejętność wykorzystywania nowoczesnych technologii, sztucznej inteligencji i jeśli będzie ta współpraca i wzajemne zrozumienie, to z pewnością przedsiębiorstwa będą lepiej funkcjonować i budować swoją pozycję konkurencyjną na rynku, natomiast też i sytuacja pracowników będzie się polepszać, bowiem zapewni to lepsze pod względem jakości miejsca pracy, godne warunki i pełniejszą ochronę socjalną. Innym też wyzwaniem, z którym musimy się zmierzyć jako społeczeństwo Europy, to są kwestie demografii, migracji, a zatem wiele spraw zarówno gospodarczych, i o znaczeniu geopolitycznym, jak chociażby działania wojenne w Ukrainie, czy też zmiany wynikające z pandemii COVID-19, która odbiła swoje tu piętno na współczesnych relacjach. To są te problemy, którymi już teraz musimy się zajmować i budować swoją przewagę i taką ostrożność na przyszłość. I dlatego te Europejskie Rady Zakładowe, które mają wpływ na te aspekty międzynarodowe, budowanie tej jedności i współpracy i zrównoważonego rozwoju będą odgrywać znaczącą rolę. Trzeba tylko dołożyć wszelkich starań, aby umacniać ten dialog i rozwiązywać problemy w ten sposób pokojowy dla dobra obu tych stron, a więc i pracodawcy, i pracowników. Quali aspetti relativi alla partecipazione dei dipendenti devono essere migliorati? I CAE dovrebbero stabilire legami più efficaci con i rappresentanti e le organizzazioni a livello nazionale per garantire un collegamento adeguato in ambedue i livelli.
Questo rafforzamento tra livello nazionale e quello transnazionale metterebbe in condizioni le strutture territoriali di essere adeguatamente informate, quindi mettere in campo in maniera concreta tutte le azioni necessarie per rendere effettivamente partecipi di questo processo i lavoratori. Come rendere più efficace il CAE? Gli accordi dovrebbero includere disposizioni chiare e dettagliate riguardo alle procedure di informazione e consultazione, inclusa una descrizione dettagliata del contenuto e dei dati. Il diritto all'informazione e alla consultazione deve essere rivendicato in maniera più decisa dai comitati aziendali europei, ponendo, se necessario, le giuste pressioni nel caso le società non rispettino l'obbligo indicato dalle direttive comunitarie. L'informazione e la consultazione non devono prendersi come un esercizio formale e le informazioni devono essere ottenute nei tempi adeguati e il loro contenuto deve essere analizzato e discusso in modo adeguato, anche con l'aiuto di esperti quando fosse necessario. Può fornire uno o due esempi di buone prassi nella cooperazione tra la sede centrale di un'azienda multinazionale e i membri del CAE? Beh, a questa domanda diciamo, faccio fatica a concentrarmi sulle buone pratiche. Nei fatti il lavoro dei comitati aziendali europei ha l'urgenza di vedere rafforzate le loro funzioni in maniera concreta, fattuale. Fino a quando dovremo assistere a scene di lavoratori licenziati tramite un messaggio WhatsApp, abbandonati alla clemenza del ministro del lavoro di turno, che dovrà poi districarsi nell'ennesima crisi aziendale trovando soluzioni che inevitabilmente ricadranno sui bilanci pubblici a fronte di azioni di interessi privati, beh, poco e sempre più debole sarà la credibilità delle istituzioni comunitarie. Quali sono le prospettive per il futuro dei CAE? La forza dei CAE aumenterà? Beh, nell'intenzione del legislatore europeo i CAE dovrebbero rappresentare il fulcro delle attività e delle scelte operate dalle grandi aziende del mercato unico. Purtroppo ad oggi sembra ancora molto lontano questo obiettivo. Il focus deve essere rivolto a sollecitare le istituzioni nazionali e transnazionali per contrastare convintamente le situazioni di dumping sociale e salariale poste in essere da alcune multinazionali che loro sì contribuiscono a svilire la partecipazione dei lavoratori nella vita aziendale. Respecto a la pregunta sobre los aspectos relacionados con la participación de los trabajadores, ¿qué aspectos tienen que mejorar? Los logros más tangibles de los comités europeos de empresas se refieren más bien a su función como órganos de transmisión de información a los trabajadores sobre aquellas cuestiones transnacionales de las empresas multinacionales. Por lo que se refiere a los comités como órganos de consulta a los trabajadores, esta función no es tan eficiente, especialmente en lo que se refiere a la consulta sobre aquellas cuestiones que afectan considerablemente a los intereses de los trabajadores, como es el caso de los traslados de empresa, los planes de reestructuración susceptibles de tener impactos en el empleo, los cierres de centros de trabajo o los despidos colectivos. Este tipo de información normalmente, por regla general, no suele llegar a los comités con la suficiente antelación y de forma clara para que pueda ser evaluado por los propios miembros del comité. Es importante señalar respecto a este tema que lo importante no es solamente recibir la información, sino también recibirla a tiempo, antes de que, lógicamente, de que la empresa haya tomado alguna decisión, también de forma adecuada, que sea comprensible, que sea accesible para los miembros de los comités y que también llegue de forma oportuna, que la información sea oportuna, sea útil, eficiente y transparente, para que los representantes de los trabajadores puedan de esta forma expresar su opinión antes de la toma de decisiones por parte de las empresas y de que estas decisiones sean definitivas. Y en definitiva también para que puedan tener los miembros del comité un papel pues, más participativo.
Con respecto a la siguiente pregunta, ¿cómo puede mejorar la eficacia de los comités europeos de empresa? Pues entre las propuestas planteadas por los representantes sindicales en estos órganos, para mejorar la eficacia de los comités europeos se abordan, digamos, determinadas cuestiones. Una de ellas sería la posibilidad de incrementar el número de reuniones anuales, el número mínimo que establece la legislación, entre los comités europeos y la dirección de las empresas, que al menos fueran 2 o 3 reuniones anuales. Así también las reuniones entre los propios miembros del comité, para analizar todas aquellas cuestiones y todos los temas que a posteriori se vayan a tratar con las empresas en las reuniones anuales. También se plantea la posibilidad de crear también grupos de trabajo específicos dentro de los comités para abordar pues, determinadas cuestiones o asuntos que sean de interés común para los trabajadores en los distintos países que están representados en los comités. Otro aspecto también de mejora podría ser la posibilidad de promover pues, un intercambio entre representantes sindicales entre sedes de las empresas en distintos países. Podría ser una actividad de formación interesante, ¿no? También aprovechar los sistemas de información y de comunicación digital para interactuar, para organizar las reuniones y para desarrollar, en definitiva, una interlocución más continua entre los miembros del comité y entre estos y la dirección de la empresa. Otro aspecto también sería facilitar un conocimiento al menos básico de la normativa laboral de cada país, con representación en los comités. Asimismo, también se debería de facilitar una formación básica sobre temas económicos a los miembros de los comités para que la información aportada por las empresas también sea más comprensible para estos. Para mejorar los procedimientos de consulta y convertir los comités europeos de empresa en foros donde se da una mínima negociación, también se podría llegar a acuerdos laborales de mínimos a nivel europeo para que sean de aplicación en todos los países y a todas las plantillas. También un aspecto un poco de autocrítica o de reflexión propia de los representantes de los trabajadores es la necesidad de mantener una actitud también más proactiva por parte de los miembros de los comités europeos de empresa, para proponer temas a debate, para proponer mejoras en el funcionamiento y eficacia de estos órganos directamente. O sea, digamos una actitud más proactiva y más activa de los miembros del comité. Con respecto a la siguiente pregunta, sobre algunos ejemplos de buenas prácticas de cooperación que se hayan dado en el marco de los comités europeos de empresa, es importante señalar una buena práctica que se ha desarrollado en muchos comités como consecuencia principalmente de la situación de aislamiento que se provocó con la pandemia del COVID. Esta situación de aislamiento y de encierro ha provocado también un uso generalizado de las plataformas de comunicación tipo Zoom, tipo Teams. Estas plataformas tienen aspectos muy positivos, ya que permiten una comunicación permanente y continua entre los miembros de los comités e incluso entre los miembros de los comités y la dirección de las empresas. Estas plataformas también permiten pues, un intercambio de información más continua y facilitan el diálogo y el debate continuo sobre temas de interés para los comités europeos. Con respecto a la última pregunta sobre las perspectivas de futuro de los comités y cuál consideramos que será el papel de los comités en el futuro, pues consideramos que los comités europeos de empresa pueden jugar un papel fundamental en el futuro del diálogo social europeo, ya que va a ser necesario fortalecer la representación de los trabajadores en las empresas multinacionales, sobre todo ante los importantes retos que enfrenta el mercado laboral. Fenómenos como el desarrollo tecnológico, la digitalización de los procesos, los cambios en la organización del trabajo, como el teletrabajo. Concretamente, el teletrabajo, esta nueva forma de trabajo a distancia, plantea importantes incógnitas, como el caso de los trabajadores transnacionales o deslocalizados que prestan servicios para una empresa pero desarrollan su actividad en remoto en otros países, o la propia protección de los derechos sindicales, el ejercicio de los derechos sindicales de los teletrabajadores, etcétera, etcétera.
son cuestiones que pueden ser abordadas también a nivel europeo. La propia acción sindical se está viendo muy influida por estos procesos de desarrollo tecnológico, la posibilidad de comunicarse, de reunirse de forma online, de celebrar incluso elecciones sindicales de forma online. Esto junto con otras cuestiones globales que también pueden ser afrontadas por parte de los comités europeos de empresa, como el respeto a la igualdad de oportunidades, el respeto a la diversidad cultural en los entornos de trabajo, la seguridad laboral, la adecuación de las condiciones de trabajo. Entendemos que son cuestiones que pueden ser objeto de acuerdos mínimos a nivel europeo y que pueden ser, son de hecho importantes retos a futuro que pueden ser abordados en el marco de los comités europeos de empresa. Welche Angelegenheiten bezüglich der Partizipation von ArbeitnehmerInnen gibt es zu verbessern? In Europa gibt es vielfältige Formen der Arbeitnehmerpartizipation. Hier sehen wir 3 Aspekte, die noch verbessert werden können. In 18 von 27 EU-Mitgliedstaaten gibt es gesetzlich verankerte Partizipation von ArbeitnehmervertreterInnen im Aufsichts- oder Verwaltungsrat von Unternehmen. Aber nur in 12 Ländern ist das Vorgehen weit verbreitet. Da geht sicher noch mehr, oder? Auch gilt es zweitens, im Interesse eines Europas, dessen Unternehmen sich gegen globale Konkurrenz behaupten müssen, über bessere Möglichkeiten im Wettbewerbsrecht für große europäische Unternehmenszusammenschlüsse nachzudenken. Drittens gibt es keinen Standard für eine obligatorische Arbeitnehmerbeteiligung für europäisch verfasste Unternehmensformen. Mitbestimmung und Partizipation auf nationaler Ebene droht dadurch ausgehöhlt und umgangen zu werden. Das kann ja aber nicht im Interesse der europäischen Politik sein, oder? Schließlich setzt diese auf soziale Integration. Nationale Rechtsformen wie AGs oder GmbHs in Deutschland konkurrieren mit europäischen Rechtsformen und bei grenzüberschreitender Mobilität auch mit anderen ausländischen Rechtsformen wie der britischen Limited oder der niederländischen BV. Und da sich die Arbeitnehmerbeteiligung an der jeweiligen Gesellschaftsform festmacht, drohen die Mitbestimmung und Rechte eingeschränkt zu werden, wenn zum Beispiel Satzungs- und Verwaltungssitz aufgeteilt werden müssen. Eine solche Sitzaufspaltung muss daher ausgeschlossen werden. Zusammenfassend sollte die europäische Politik also für Folgendes eintreten. Erstens. Die Mitbestimmung auf europäischer Ebene soll gestärkt und weiterentwickelt werden. Zweitens. Eine verbindliche Beteiligung von ArbeitnehmervertreterInnen an Unternehmensspitzen sollten als generelles Element in das europäische Gesellschaftsrecht aufgenommen werden. Drittens. Schlupflöcher zur Umgehung der Mitbestimmung durch zum Beispiel Aufspaltung von Satzung und Verwaltungssitzen müssen gestopft werden. Auf welche Weise lässt sich die Effektivität der Arbeit der europäischen Betriebsräte steigern? Als erstes sollte man mehr Sitzungen im Jahr organisieren, denn einmal im Jahr ist zu wenig, da staut sich zu viel an. Mit den heutigen Möglichkeiten, sich auch online zu treffen, sollten auch unterjährig Treffen möglich sein. Ein anderes Problem, über das sich EBR-Mitglieder häufig beklagen, ist die mangelnde Beteiligung der Unternehmensleitung. Da die Unternehmensleitungen der EBR oft mit dem Hinweis auf Geschäftsgeheimnisse außen vor lassen, wäre nun eine einheitliche Definition dessen sinnvoll, was als Geschäftsgeheimnis gilt. Darüber hinaus soll sichergestellt werden, dass EBRs Zugang zum Gerichtswesen haben. Es gibt EBRs, die seit mehr als 2 Jahren ein Gericht suchen, das sich ihrer Sache annimmt. Eine Regel zu verankern, wonach Unternehmen für die Kosten und Gerichtsverfahren zwischen dem EBR und der Unternehmensleitung aufkommen müssen, wäre auch von Vorteil. Das ist in Deutschland bereits der Fall, aber nicht in allen EU-Mitgliedstaaten. Eine andere Überlegung wäre, den Höchstbetrag der Geldbußen für Unternehmen, die die Rechte des EBR nicht respektieren, deutlich zu erhöhen. Es ist nicht verständlich, warum ein Unternehmen für einen Verstoß gegen Datenschutzregeln mehr zahlen soll, als wenn es das Recht der ArbeitnehmerInnen auf und Mitgestaltung ihres Arbeitsplatzes verletzt. Bisher zahlen Unternehmen oft nur einige tausend Euro für die Verletzung von Arbeitnehmerrechten, Strafen könnten aber auch in die Millionenhöhe gehen. Können Sie Beispiele für gute Praktiken im Bereich der Zusammenarbeit zwischen den zentralen grenzübergreifenden Unternehmen und den Mitgliedern der europäischen Betriebsräte nennen?
Im Laufe der Jahre wurden viele EBRs gegründet und über 980 sind heute noch aktiv. EBRs sind nach über 20 Jahren Praxis eindeutig zu einem wichtigen Teil der europäischen Arbeitsbeziehungen und einem wesentlichen Instrument der ArbeitnehmerInnen geworden. Sie sind allerdings problembehaftet und nicht immer in der Lage, den Herausforderungen der wirtschaftlichen Realität gerecht zu werden. Gleichzeitig sind sie das Ergebnis eines echten Bedarfs und einer Initiative der ArbeitnehmerInnen und viele haben sich beim Schutz der Arbeitnehmerinteressen bewährt. Sie sind ein konkreter, greifbarer Vorteil des EU-Einigungsprozesses für die Arbeitnehmer und Arbeitnehmerinnen und setzen das Grundrecht auf Unterrichtung und Anhörung in der Praxis um. Die ArbeitnehmerInnen brauchen sie heute mehr denn je. Wenn der EU tatsächlich an einem sozialen Europa gelegen ist, sind die Entwicklung und Stärkung von EBRs ein guter Weg, diese Absicht zu beweisen. Wie sehen die Zukunftsperspektiven für die europäischen Betriebsräte aus? Wird die Position der europäischen Betriebsräte gestärkt werden? Die Frage sollte eher lauten, haben sich EBRs als sinnvoll erwiesen und sind sie für die Zukunft der arbeitenden Bevölkerung Europas relevant? Die Antwort lautet, sie sind nötiger denn je und der Bedarf an einer solchen Institution wird weiter steigen. Das Tempo der Umstrukturierungen erhöht sich ständig und sie sind mittlerweile ein fester Bestandteil des Unternehmensalltags. Arbeitnehmerrechte auf Unterrichtung und Anhörung sind das Minimum, das es zu schützen gilt. Gleichzeitig leidet die EU unter Demokratie- und Legitimationsdefiziten, die man angehen kann, indem man der arbeitenden Bevölkerung konkrete Vorteile in ihrem Arbeitsalltag bietet. Hier kann die EU beweisen, dass sie tatsächlich für mehr Demokratie am Arbeitsplatz interessiert ist und für besseren Schutz der Arbeitnehmer sorgen möchte.